przygotujemy oryginalną włoską carbonarę. Na początek przygotujemy duży gar, do którego wlejemy 3/4 zimnej wody. Stawiamy go na ogień na stopień 6. I wsypujemy jedną płaską, dużą łyżkę soli. Przygotowamy 100 g boczku. Otwieramy i kroimy boczek, plastry, a potem w kostkę. Raz, 2, 3 załóżmy. I kroimy w cienkie dla na deskę i kroimy w plaster. Kroimy w plastry, jak już pokroiliśmy, w kostkę. Jak skończyliśmy kroić boczek, wrzucamy go do miski, by móc go łatwiej potem dodać do makaronu. Się zagotowała i do niej wrzucimy 500 g makaronu. Teraz przygotowujemy, wkładamy patelnię na rozgrzany palnik i wkładamy trochę klarowanego masła. Czekamy aż się rozpuści. Teraz bierzemy boczek i wsypujemy go na patelnię, na której jest już masło. Bierzemy 2 jajka. Na początku oczywiście je myjemy. Rozbijamy je w jakiejś misce. Wsypujemy parmezan. Bierzemy widelec i mieszamy. Gorący makaron odlewamy do durszlaka. Prosimy o to oczywiście dorosłego. Trochę boczku do już przygotowanego makaronu. 4 łyżki sosu. Bon appétit!